Swarozyc i dziewczyna, Kazimiera i Szła dziewczyna w odzieży się napotkał ją swarożyc potężny. Nie chciał straszyć tej panny. Stanął słupem drewnianym. Swarożyc potężny, miał rzezane po sobie różne dziwa. Jako niedźwiedź myśliwca rozrywa, jak witeź ranny leży. Jak łucznik z łuku mierzy przeróżne takie dziwa miał słońca i miecze i kwiaty rozsiane po odzieży bogato wszystko dla owej dziewy skamienił w suche drzewo nawet żywe kwiaty zdziwiło się idące w bur dziewcze, skąd się zjawił słup rzeźbiony na ścieżce Obeszła go ze śpiewem. Witaj, nieznane drzewo, bądź łaskawem, nie dziewice. Nie wiedziała nic o bóstwach wcale. Zbliżyła się do Boga z zuchwale. Korale z siebie zdjęła, na szyi mu owinęła, nie znając go wcale. I poszła, nic nie wiedząc o czarach, a on. Został nieruchomy z jej darem. Teraz już się nie ruszy, Aż się sznur pokruszy, bo takie są czary. A dookoła puszcza rośnie wciąż gęstsza. Czarny bur, fale swe nad nim spiętrza, Jerzyna i Malina. Do kolan mu się spina krzewina najgęstsza. Pozmieniały się. Setki razy księżyce. Dotąd puszcza czuwa nad Swarożycem. Świerki go obstąpiły. Zostań, Bożycu, miły, z nami, Swarożycu. I zostanie tak zaplątany w kuszcze, aż znów dziewczę młode pójdzie przez puszczę, szukając ryzyków i kurek, przypadkiem zerwie sznurek na drewnie w kuszczach. Wówczas spruch na runie na kształt gromu Bożyc wolny, groźny i widomy, i pozna w błyskawicach dziewczyna z Farożyca władykę gromu.